Shalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. I bas benana kebaktinta i bas wari Minggu enda, mari dage sidengkehken kata pengalo-ngalo ras momo i tengah-tengah runggunta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Minggu tanggal 17 Januari 2021. Kerna kebaktin Minggu enggo erdalan alu mehuli, kerna teremna si pulung ras buena persembahenta, banci senen i bas lembaran momonta. Bage pe kerna kebaktin Natal keluarga ras kebaktin tutup buka tahun ras kebaktin si debanna enggo erdalan alu mehuli. Kerna momo runggun, si pemena, wari enda, Minggu seh Sabtu, tanggal 17 seh 23 Januari 2021, ilakoken Pekan Penatalayanen GBKP, ibenaken i bas jabunta masing-masing. Ras kenca dung Pekan Penatalayanen enda, ilakoken lakon persadan si badia. I bas wari Minggu, tanggal 24 Januari 2021. Iarapken man kerina ngawan perpulungen, banci mendata ras ngelapor ku runggun ise si ngelakoken LPS i bas rumah nari, ras ise si ku gereja, si melaunna i bas wari Selasa, tanggal 19 Januari 2021. Si peduaken, jadwal pemilihen pertua ras diaken guna nisip kekurangen pertua ras diaken i bas empat PJJ, e me PJJ Jordan, kurang telu, e me sada pertua ras dua diaken. PJJ Saron kurang sada pertua, PJJ Tiberias kurang sada pertua, ras PJJ Galitea kurang sada pertua. Ilakoken i bas tanggal 25 seh 28 Januari 2021. Janah sesuai keputusen sidang runggunta, Minggu tanggal 10 Januari 2021, pemilihen ras penetapen ilakoken secara tingkat PJJ. Lanari ilakoken pemilihen secara runggun i bas kebaktin Minggu ngidah perkembangan pandemi COVID-19 enda. Persembahen perpuluhen ntah pe bulanen lit i jenda dua gelar, totalna 400.000. Kerna persembahen pengataken bujur, i jenda lit telu keluarga, totalna 1.500.000. Pasu-pasu tumbuk erjabu. Momo si peduaken, adi la lit alang abatna, ipasu-pasu tumbuk erjabu senina ntah pe turangta si tergelar Satria Prananta Perangin-angin, anggota PJJ Piladelpia, ras Hermina Beru Sinulingga, anggota PJJ Betlehem, i bas wari Rabu, tanggal 20 Januari 2021, jam 8 erpagi-pagi, i gerejanta GBKP Runggun Jadi Meriah enda. Kerna kebaktin-kebaktin, enggo erdalan alu mehuli kebaktin masuk rumah baru kekelengenta Bapa Kevin Rajagukguk, PJJ Filipi. Kerna berita ulang tahun, Majelis Jemaat Runggun GBKP Jadi Meriah ngataken selamat ulang tahun man kam kerina kekelengen kami, si lit tersurat gelarndu i bas lembaran momonta, bage pe si langa tersurat, ikataken kami, selamat ulang tahun, Dibata tetap si masu-masu kam. Enda me momonta, seterusna sibegiken kata penaruh. Dibata nepa doni enda ras kerina isina alu dem kiniulin. Kemulian Tuhan ersinalsal i babo kerina tinepaNa. Ipehagana kita alu nepa kita tudu ras tempasna, jenari idilona kita jadi temanna mpekena-kena doni enda. Njagai kiniulin ras kemulianna subuk i bas dirinta, bage pe i bas kerina tinepana. Arah kebaktin enda, ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna kiniulin Dibata si enggo ituduhkenna i bas kerina tinepana. Mari dage kita pesikap ukurta ngadap man Dibata, sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta si babai organis ras song leaderta. Tuhan, Kam kupuji pagi-pagi e, medak aku nduari daging bugis pe, sanga tunduh aku ikawali Kam. Aku ras temanku senang iban Kam. Kekelengen Tuhan, kebaktin mingguta enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kai si enggo ibegindu i bas aku nari, i lebe-lebe jelma si nterem, endeskenlah man kalak si ertanggung jawab, si ngasup ngajarkenca. Amin. Mari ras kita rende muji Tuhan, arah ende-endenta ipandu pemusik ras song leader. Kekelengen Tuhan, seh masana kita ngogeken Pustaka Si Badia bagin si pemena, ibuat i bas Kitab Masmur bindu 139, ayat si pemena kari seh si peduaken. Kitab Masmur bindu 139, ayat si pemena seh kari ku pe-12-ken. Mari sitalangi pustakanta. Bagenda kata Tuhan. Kai pe ieteh dingen ikelengi Dibata, i bas Daud nari. O Tuhan, enggo iujindu aku, janah ietehndu kerina kerna aku. Kerina si kubahan ietehndu, i dauh-dauh nari enggo ietehndu isi pusuhku. Idahndu aku, subuk aku sanga erdahin tah ngadi. Kerina si kubahan ietehndu kap. Ope denga aku ngerana, Enggo leben ietehndu kai ateku kubelasken. Ikelewetindu aku alu kuasandu, ikawalindu aku. Mbagesa penandaindu kerna aku, lanai terjaka perukurenku si e. Ku ja aku lawes maka aku pulah i bas kam nari? Ku ja kukiamken maka aku ndauh i bas adep-adepenndu nari? Adi nangkih aku ku langit, enggo kam i je. Adi aku medem i bas doni kematen, kam pe i je. Kune aku kabang kempak matawari pultak, ntah ringan aku i bas ingan si ndauh i matawari ben. I je pe aku itaruhkenndu, i je pe tanndu nge si negu-negu aku. Aminna kupindoken maka ikeleweti gelap aku, ntah terang si lit i sekelewetku jadi berngi. Tapi gelap e pe labo man bandu gelap, dingen berngi ersinalsal man bandu bagi suari. Suari tah berngi, seri saja nge man bandu. Terjeng jenda pengogenta si pemena, ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Kekelengen Tuhan, seh masana kita ndengkehken kata Dibata, e maka mari sipindo gegeh man Tuhan guna ngantusi sura-surana arah pertotonta. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, malem ate kami i bas wari Minggu si badia enda, atan kami ngadap ku adep-adepenndu, banci kami jumpa ras Kam, raduken keluarga kami, raduken teman-teman kami, arah fasilitas si paksana lit bas jaman kami enda. Bapa si ni Surga, enggo ibengketi kami 17 wari tahun 2021 enda. Bapa si ni Surga, pergumulen tetap denga lit. Perbeben langa selesai. E maka perlu kal kami, Tuhan, pergegeh si rehna bas Kam nari, bere kami kepentaren arah katandu, gelah ieteh kami, Tuhan, maka kegeluhen si enggo ijujurken kami man Kam man kami, e me pemere si meherga kal, gelah kegeluhen si mehuli berekenndu e ka jadi modal kami, ngergaken kegeluhen kami, ngergaken kegeluhen teman kami, si jadi tanda persembahen kami man Tuhan. Ngerana Kam man kami, Bapa, sikap pusuh kami ibaba kami ku adep-adepenndu. I bas gelar Yesus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, kataken kami lebe mejuah-juah, selamat tahun baru, sekaligus selamat wari Minggu man banta kerina. Wari enda wari si istimewa man banta, ibereken Dibata ka kesempaten banta guna nggeluh, makeken wari-wari si la kita ndepasa guna kita, nggeluh ras keluarga si la kita ngelitken tendina, banci denga ka kita erdahin bas taneh kendit si mbelang si la kita ngelitkenca man banta. Tentu melala denga pemere Dibata si luar biasa, tapi perlu sicatat bahwa setiap pemberian itu adalah rencana Tuhan yang baik, si atena gelah arah si e kerina kegeluhenta enda reh ulina, reh jorena, tama guna man kalak si deban. Jadi bas wari enda kebaktin Mingguta pe istimewa ka, temata Jesus Anak Dibata, Raja kalak Israel. Ini sebuah pengakuan dari orang yang pasti mengenal Tuhan dengan cara spesifik bas kegeluhenna. Janah uga maka banci sempat ndarat pengakuan enda, mari silacak arah Pustaka Si Badia si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda. Minggu enda bahan khotbahta isikapken gerejanta arah Kitab Johanes, bindu 1 ayat 43 seh 51. Kitab Johanes, bindu 1 ayat 43 seh 51. Iogeken kami kata Dibata bagenda. Idilo Jesus si Pilipus ras si Natanael. Pepagina berkat Jesus ku Galilea, i Galilea jumpa Ia ras Pilipus. Nina Jesus man bana, "Mari, ikutken Aku." Pilipus asalna i Betsaida nari, e me kuta Andreas ras Petrus. Jenari ijumpai Pilipus si Natanael nina, "Kami enggo jumpa ras Ia, si isingetken Musa i bas Kitap Undang-undang bage pe si isingetken i bas Kitap Nabi-nabi, gelarna Jesus. Ia anak Jusup i Nasaret nari." Tapi nina Natanael, "Banci kin lit si mehuli reh i Nasaret nari?" Ngaloi Pilipus, "Marilah, sinen." Asum idah Jesus reh Natanael ndahi Ia, ngerana Ia kerna Natanael nina, "Enda me kalak Israel si asli, la lit si palsu i bas ia." Megi si e nungkun Natanael nina, "Uga penandaindu kerna aku?" Erjabap Jesus, "Ope denga kam idilo Pilipus, enggo Kuidah kam i teruh batang ara." Ngaloi Natanael nina, "O Guru, Kam kap Anak Dibata, Kam me Raja kalak Israel." Nina Jesus man bana, "Perbahan Kukataken Kuidah kam i teruh batang ara, e maka kam tek bangKu? Pagin idahndu me kejadin-kejadin si belinen asangken si enda." Jenari nina Jesus man kalak e, "Idahndu me pagi talang Surga, jenari nangkih nusur malekat Dibata ndahi Anak Manusia si isuruh Dibata." Terjang jenda. Kekelengen Tuhan, kuakap melala kal kita jelma berjuang untuk sebuah kerinduan gelah umpamana anakta jadi jelma si mehuli, atau pasangenta pe jadi pasangen si banci jadi temanta arih ndalani kegeluhen doni enda. Pasangenta menjadi pasangan yang baik, kira-kira begitu ya. Atau mungkin kita bas gereja pe, ersura-sura kita kal memiliki kehidupan berjemaat yang baik. Kita pertua diaken tah serayan merincuh kita perpulungenta enda reh jorena reh sikapna. Atau sebalikna, mungkin perpulungen pe terarap-arap kal serayan Tuhanna jadi pelayan yang baik. Atau lebih luas, aku yakin aku, bangsa ras negarata enda berharap masyarakatta akan bertumbuh menjadi masyarakat yang baik. Atau sebaliknya, masyarakat juga berharap ada pemimpin yang baik. Kerina sura-sura enda mantap. Nina ise lang. Sebab kerina kita merhat bahwa ada terjadi perubahan yang baik pada diri orang lain. Tapi sekali enda, untuk melakukan perubahan-perubahan itu tidak dilakukan pertama oleh orang lain, tapi dilakukan pertama oleh Yesus. Kita akan belajar bagaimana cara membangun kehidupan. Sebab melala kal kita kalak Karo enda mengharapkan perubahan pada orang lain, pada anak, pada istri, pada siapa pun, sementara kita sendiri tidak memiliki perubahan apa-apa. Ternyata wari enda kita erlajar bagaimana memperobahi orang lain dengan memperbaiki terlebih dulu dari diri kita. Seh maka adi sibaca teks temata wari enda, Jesus Anak Dibata, Raja Israel, itu adalah statement yang keluar dari mulut Natanael yang tidak pernah mengenal Yesus. Kenapa bisa orang yang tidak mengenal Yesus bisa mengeluarkan statement yang begitu ajaib? Jesus Anak Dibata, Raja Israel. Mari sinen uruten percakapen enda. Enda, kekelengen Tuhan, luar biasa enda, kuakap kari banci enda jadi masuken man banta kerina. Aku, teks enda adalah teks yang menyusul setelah Yesus ndatken ajar-ajar si arah lebe, Simon Petrus, Andreas, ya, enda dahina Pilipus ras si Natanael. Aku agak unik kuakap Tuhanta Yesus e, 12 ajar-ajarna, 12-na beda carana ndatkenca, beda ka nge ras kita bas perusahaan dahndu seragam fit and proper test-na. Beda ka adi kita dahndu siban sada patron-patron ndatken kai siakap tengteng gitu ya. Gereja pe bage, rekrutmen pandita, pertua diaken, mahasiswa, tentara militer itu memiliki patron khusus. Tapi memang Tuhanta enda agak unik ya. Empat enda ajar-ajar enggo pilihna, empatna teknikna beda. Mari kita lihat. Si pertama lebe, sebelum ndarat statement si Natanael, dia memanggil si Andreas. Andreas itu mengikut Yesus hanya karena mendengar bahwa dia adalah Anak Domba Allah. "Lihat Anak Domba Allah," gitu. Tertarik ia megi istilah anak domba enda, la sieteh kari, mungkin kari banci sigali terdauhennya. Kenapa si Andreas itu bisa ngikut Yesus dengan mendengar statement bahwa Yesus adalah Anak Domba Allah? E maka Simon Petrus. Simon Petrus ngikut Yesus karena Yesus menyebut dia, "Engkau batu karang, Kefas. Pada punggungmu akan aku letakkan pondasi-pondasi perpulungen." Ia seorang nelayan, Simon Petrus e. Sekalak perkawil-kawil. Aku pe bingung aku, perkawil-kawil kak lebe murid Yesus. Lit kam jenda perkawil-kawil anak Runggun Jadi Meriah? Istimewa lo perkawil-kawil. Aku di taheng maka perkawil-kawil enda lebe, pernurung-nurung lebe buat Dibata ajar-ajarna. Kenapa? Adi aku kuperdiateken Kaban Jaya, lanai bulanglang mentas buena jelma arah lebe-lebe rumahta muat berkat ku tongging ras ku kolam pancing. Tiap wari, tiap minggu. Perkawil-kawil enda adi kuperdiateken, adi merak ia ngkawil wari Minggu, wari Kamis enggo banna empanna e, supermi, roti, gula, lumut-lumut, 4 wari ersikap. E maka adi perkawil-kawil enda enggo pelajarina namo, jang enda tak-tak tena. Enggo pelajarina nurung kai bas, enggo amat-amatina kai ia pet. Pinah-pinah ras empan enggo cukup. 4 wari, lebih hebat asa persiapan BP Runggun, maka tahndu BP Runggun e megati sebelum kopi tenda banci kak 10 menit nimai kebaktin maka ersikap. Terai pernurung-nurung enda 4 wari 4 berngi ersikap ope denga engkawil. Nca ia adi enggo tak-takna bas namona e, sabar ia, la ia muit-muit gelah kal tertarik nurung e bana. Janah nca kena tubina dahndu kari mejile pendekdekna gelah kal, ola kal pulah si enggo kuda teten. Mun beda ka ras kita ka serayan e nagin. Nca siajari soal mbiar la mbiar pulah e mun kurang kuat kita di perkawil-kawil lain. Kena udan, kena las, pagi-pagi sampai ben, la pernah sakit perkawil-kawil karena dia melakukannya dengan senang dan ceria. Ntah endang maka pernurung-nurung lebe buat Yesus jadi ajar-ajar. Labo perkawil-kawil e penting, tapi struktur berpikir dan persikapan perkawil-kawil itu adalah potensional. Kuakap perlu kang kita kari lajar. Labo ateku gelah kerina pertua diaken jadi meriah jadi tukang kawil, bukan. Minimal persiapannya tidak kalah dari tukang kawil. E maka jumpa ka ia ras Pilipus. Man Pilipus sada nca belas-belasna, "Ikutkenlah aku." Jumpa ka ras Natanael. Natanael lain ka belas-belasna. "Enggo kuidah kam teruh batang ara." Coba lihat. Empat ajar-ajar Yesus, empat beda teknik Yesus nilosa. Tapi bukan soal teknik ini. Nca kupelajari empatna ajar-ajar Yesus enda, ternyata Yesus mengenal mereka. Adi si Andreas ndai, "Lihatlah Anak Domba Allah." Bas tradisi kalak Jahudi, anak domba itu adalah jalan penebusan, darahna. Si banci erbanca kalak Israel nai menurut tradisi kalak Jahudi dan Undang-Undang Musa, orang hanya bisa diselamatkan jika darah domba tercurah. Kemungkinan ketika mendengar ini, si Andreas sangat tertarik, jangan-jangan melala dosana terbuni, sehingga dia tertarik atau membutuhkan ada penebus bagi semua keterbatasan dan salah dosa yang tersembunyi di lubuk hati paling dalam. Eteh Yesus e perbeben si Andreas. E maka katakenna, "Aku kap Anak Domba." Jangan-jangan si Andreas mencari siapakah yang bisa menyelamatkan dan menebus dosaku yang tersembunyi rapi di balik penampilanku yang keren ini. Jadi khotbah Yesus itu to the point, masuk kepada kekhawatiran terberat dari Johannes, dari Andreas. Lalu kalimatnya kepada Petrus, "Engkau adalah batu karang. Bas gurungndu pagi kupajekken perpulungen." Jangan-jangan Simon Petrus, La lit si ndiate ia, la dipercayakan. Dia punya skill mungkin ya. Tapi tidak ada yang memperhatikan atau tidak ada yang pernah melihat ada sesuatu yang baik dalam. Tapi Yesus melihat itu. Kehidupan nelayan pada zaman sada e la terhormat kalau erkiteken kegeluhen para nelayan e aneh-aneh, premanisme, macam-macam lah. Secara etik moral biasanya orang-orang seputar pelabuhan ianggap kalak secara moral itu ya ada banyak variasi-variasi yang unik gitu. Tapi justru pada si Petrus yang disangsikan secara sosial, Tuhan meletakkan pondasi i bas kam pagi pajek perpulungen i Kristus. Tuhan memartabatkan orang-orang yang tidak tahu cara bagaimana mengangkat dirinya. Tuhan menghargai orang-orang yang tidak dihargai oleh masyarakat. Tuhan memartabatkan Simon Petrus. Dan Tuhan memberi solusi bagi kekhawatiran terdalam yang terpendam dalam diri Andreas. Man Pilipus, bacanta ndai. Mari, ikutkanlah aku. Jangan-jangan banyak kali orang seperti Pilipus ini tidak pernah mendengar bahwa dia dipercayai oleh Yesus. Mari nak ras kita. Jangan-jangan enggo ia 30 kali ngelamar pekerjaan, ise pe la ndilo ia. Sekali enda dilo Yesus. Tepat pada pergumulan batin. Si Natanael. Kataken Yesus, "Enda kap kalak Israel si asli." Melala kal kalak rate ngilas man kalak Jahudi enda erkiteken undang-undang, kefanatikan, kemunafikan dan sebagainya, seh maka melala kang kalak anti situhuna man bana. Seh maka tersingkir juga dia secara sosial. Kundul-kundul ia i teruh batang ara. Batang ara pernah begindu cerita bahwa lit sada batang ara dikutuk Yesus dan itu salah satu simbol sosial kalak si kundul-kundul je, banci linon, menggambarkan kesendirian. Dan Yesus berkata, "Enggo kuidah kam." Coba kita perhatikan empat orang yang dipanggil oleh Yesus ini. Yesus mengenal domba-dombanya. Yesus mengenal pergumulan terdalam dari anak-anaknya. Eteh Yesus kai isi pusuhna gia la ngasup empat ajar-ajar enda nuriken kai si tedeh kal atena bas tandina. Adi kam turang kami, nande kami, kam kerina Moria, lit acara mesur-mesuri man bandu dikune kam natang tuah 7 bulan. Tah lit kal morah-morahndu, reh kalimbubu umpama nakan tasak ras manuk mbur, gelah ola kal pagi teh-tehen kempu si tubuh erkiteken lit sura-sura la seh atena. Empat ajar-ajar enda la lit kalak si maba asa manuk mbur tah si mesur-mesuri tah ngorati pusuhna. Tapi Tuhan tahu. Bage kataken Tuhan man Pilipus, "Mari ikutken Aku." Kalimat itu bergerak langsung menguasai jiwa Pilipus. Ternyata ini ada Tuhan yang menerima aku ketika dunia ini selalu menolak aku. Jangan-jangan ada kawanku yang mirip seperti aku ini, aku akan berberita, e kap me Kemis tenahkenna Natanael. Katakenna, "Aku enggo jumpa ras si ituriken oleh Musa bas padan si ndekah, si inubuatken nabi-nabi. Mari," kira-kira begitu. Memang kalak si nggejapken maka ia megerga i bas mata Dibata, la pernah ngadi bas dirina perasaan bahagia itu dan dia selalu mencoba mencari jalan untuk menularkan kebahagiaan itu, menyaksikan kebaikan Tuhan bagi orang lain. E maka, kuakap enda banci jadi indikator man banta perpulungen. Kita-kita si jumpa ras Dibata, ras gejapndu keleng ate Dibata, pasti gampang kam kelengi. Tapi kita si merasa tidak pernah dicintai atau tidak pernah bertemu dengan Tuhan, pasti sulit kam mencintai jelma si deban. Kita si gejap bahwa kita ialemi Dibata bas kekurangenta. Kita si ialoken Dibata bas keterbatasenta, pasti gampang kam ngaloken teman. Tapi kita si beluh muniken latlat ras dosa, dan menurut kita bahwa kita ini naik karena kepandaian kita nutup-nutupi kekurangan, kita pun pasti sulit menerima orang si tereteh kekurangan ras kesalahan. Pilipus, dengan panggilan Yesus ini menggerakkan batinnya. Aloken Tuhan aku dari sedemikian banyak penolakan yang aku rasakan dalam dunia ini. Maka penerimaan Yesus menjadi kekuatan jiwa bagi Pilipus, seh maka ia pe bergerak mencari siapa lagi yang akan aku pembarkan, Ise nari enda bakal ndatken kesangapen bagi si kualaken enda. Keren kan? Man bandu perpulungen ni Tuhan, kam lit kang jenda semangat kam nehken Berita Mehuli man teman? Adi lit kam jenda semangat, berarti gejapndu keleng ate Dibata. Adi lit kam jenda kisat kal nehken Berita Mehuli man teman, sangsi aku, kam pe situhuna la gejapndu keleng ate Dibata, seh maka la tehndu kai man turinken. Karena orang-orang yang merasakan kebaikan Tuhan tidak akan pernah diam. Orang-orang yang merasakan keajaiban Tuhan, pengampunan dosa, penerimaan dalam keterbatasan, akan melakukan hal yang sama bagi orang lain. Tapi jangan-jangan masih banyak manusia di dunia ini masih terpenjara dalam trauma, perasaan ditolak, disingkirkan, dan sebagainya. Maka kita pe memang tergoda menyingkirkan dan menolak orang lain. Kenapa? Karena John Maxwell pernah berkata, kita hanya bisa memberi apa yang kita miliki, la terbereken si la lit bas kita. Tapi enda sekaligus jadi renungan man banta, teman-teman. Dikune sulit kari akapndu ngaloken teman si la bagi ukurndu. Jangan-jangan ini sebuah undangan hari ini dari Tuhan Yesus. Maka kita pe perlu lebe erdame ras Dibata. Karena tanpa merasa dicintai oleh Tuhan, sulit kita mencintai orang lain. Tanpa kita sadar bahwa kita diterima, dicintai oleh Tuhan, dalam dosa dan kejahatan tersembunyi kita, kita pun sulit untuk mencintai orang lain dalam keterbatasan. Apa yang terjadi dengan Natanael? Wah, keren. Kam kap Israel asli, asli kalak Israel. Oh, jangan-jangan ada orang yang menolak si Natanael enda atau meragukan keaslian. Tapi Tuhan mengakui dia. Enda kalak Israel asli. Ori. Sementara kalimat itu tidak ada yang mengucapkannya kepada si Natanael. Tapi Yesus mengucapkannya. Penungkunen Natanael ada dua. Ope denga ia jumpa ras Yesus. Nina, "La mungkin reh si mehuli Nazaret nari." Ini sebuah stigma yang sudah melekat pada otak si Natanael bahwa salah nge temanku si ngajak aku e, la mungkin lit kalak mantap Nazaret nari. Dia termakan isu. Dan isu itulah yang membuat dia mungkin tidak percaya bahwa Yesus Nazaret itu adalah Allah. Aneh juga ya. Teman-temanku, rikut zamanken IT enda lit kang kam jenda terpan isu la gejapndu, maka enggo leben kam tek nandangi sesuatu yang kam tidak paham. Leben kita telan sesuatu yang kita tidak mengerti itu apa. Dan itu bisa mengganggu jiwa kita. Untung Pilipus si enggo nggejapken keleng ate Dibata. La surut ia ketika Natanael berkata, "Nggak mungkin ada orang baik dari Nazaret." E ka pe salah sada Berita Si Meriah nge ya. Orang yang sudah ketemu dengan Tuhan itu tidak akan surut ketika orang lain pun menolak dia ketika dia bersaksi. Dia akan tegar, "Ota min nak, ota min nak," nina. Syukurlah, Natanael juga mau. Aku kuperdiateken enda, enca kataken Yesus, "Kam kalak Israel." Bertanya lagi Natanael, memverifikasi. Ada juga jenis orang begitu di dunia ini ya. Kai pe sisehken bana verifikasina lebe. Analisa habis-habisan dulu, kalau tak masuk akal nggak main nina bage. Enda tipe digital enda bicara sinen secara psikologi, ini adalah orang yang tidak akan pernah percaya sebelum mendapatkan bukti otentik ras cocok menurut sains atau ilmu pengetahuan atau pemeteh si lit i bas ia. Bereken Yesus sada jawaben. Enggo kuidah kam ndai nako, ope denga kita jumpa, ope denga kam tenahken Pilipus. Reh ndahi aku, enggo kam kutandai. Oh, ternyata Tuhan sudah lebih dulu melirik si Natanael sebelum memanggil si Pilipus. Berarti kalimat ini mengatakan jelas bahwa merga kam kuakap, ope denga kalak si deban nenahken kam. Sebelum Pilipus mengundang kam untuk bertemu dengan aku, engkau sudah menjadi buah mataku, sudah menjadi target dari kasih sayangku. Kundul-kundul kuidah kam i teruh batang ara. Kai si jadi lewat penerimaan dan pengenalan Yesus kepada si Natanael? Mari sinen statement Natanael. Luar biasa, itulah tema kita hari ini. Temata wari enda, nina Natanael, "O Guru, Kam kap Anak Dibata, Kam me Raja kalak Israel." Ada tiga statement yang dikeluarkan oleh Natanael setelah Yesus berkata, "Kutandai Kam," bahkan sebelum Pilipus ngiahken Kam. Guru dalam tradisi orang Israel adalah orang yang paling bijak yang selalu mencari orang untuk dijadikan murid kaliber. Guru itu adalah orang yang selalu ingin membagi ilmu pengetahuan. Guru itu adalah seorang yang selalu bangga ketika siswanya jauh lebih hebat dari dia. Guru adalah sosok pribadi yang tidak akan pernah berhenti belajar dan mentransfer semua kebaikan yang dia tahu demi kebaikan orang lain. Igejapken Natanael kal e uga maka bage belas-belas Yesus enda. Pasti dia seorang guru yang mengamati aku seperti seorang yang membutuhkan pengetahuan ke depan. Pengakuanna jadi guru enda, pengakuan Natanael bahwa Yesus adalah seorang guru. Pengakuan Natanael bahwa Yesus kap Anak Dibata, calon pemimpin dan calon raja kalak Israel, tergenapi karena dalam Perjanjian Lama banyak sekali informasi bahwa seorang pemimpin Israel adalah seorang yang mengenal masyarakatnya, seorang yang mengenal anggota-anggotanya, si engkelengi masyarakatna, dan yang membuat orang yang tidak punya KTP memiliki KTP, orang-orang yang tidak punya status resmi memiliki identitas. Sementara ia ndai enggo kundul-kundul nono-nono sisada teruh Batang Ara. Dan itu adalah jawaban bagi kesepian dan kesendirian Natanael. Seh maka enca jumpa Natanael ras Yesus janah belasken Yesus, "Kutandai kam, naku." Nina Natanael, "Gurungku, Dibatangku, Rajangku." Tiga statement keluar dari satu orang, dari mulut satu orang yang selama ini tidak mengenal Yesus. Itu datang bukan karena pengetahuan Natanael. Itu lahir sebagai buah dari cinta kasih dan pengenalan Kristus kepada anak-anaknya. E maka teman turang senina, adi lit sura-surata pekena keluarga, pekena gereja, pekena masyarakat. Bukan memperbaiki orang lain kerjanta. Lakukanlah terbaik kita dengan cinta pada mereka. Karena keleng ate kita pada orang lain akan mengubah sudut pandang mereka terhadap dirinya, terhadap dunia ini, dan terhadap diri kita juga. Banci kataken mengubah orang lain di-start dari mengubah diri kita sendiri. Karena mencintai jauh lebih cepat memperbaiki apa pun daripada memusuhi. Ngaloken kalak si deban bas keterbatasenna akan menjadi pengajaran paling strategis untuk membuat orang lain mampu juga menerima orang lain dalam keterbatasan anak. Adi ateta ngajarken anakta gelah melias man kalak si deban, strategi terbaik kita lebe melias man bana. Adi merat kita anakta megiken ajar orang tua, kita lebe orang tua terbeluh kita megiken anakta ngeranai la gia ertorosen. Adi merat kita anakta mehamat ernande bapa, kita lebe orang tua erlajar mehamat man bana gelah tehna pagi uga teknik mehamat si pas. Tema wari enda, Jesus kap Anak Dibata, Jesus kap Raja Israel, adalah statement yang keluar dari mulut mereka yang tak mengenal Yesus. Tapi seketika itu juga statement enda menjadi keluar karena cinta bisa merubah orang lain. Keleng ate bisa membawa orang untuk mengenal Kristus pada kedekatan. Mungkin lit kita si megi khotbah enda, ersura-sura kal kita pekena anakta. Ersura-sura kita pekena masyarakatta. Ersura-sura kita pekena gereja. Rumusna enggo dat. Kita dulu, sehken keleng atendu man kalak si deban alu tidak tanggung-tanggung. Terima, kenal mereka dalam keterbatasannya. Maka cinta itu akan bergerak melebihi semua skill Melem bentuk kemampuan untuk merubah apapun di dunia ini. Kekelengen Tuhan, begi kami ndai arah Momo, maka i bas akhir bulan enda kita erban pemilihen pertua diaken. Pasti runggun GBKP Jadi Meriah akan rindu sekali ndatken serayan Tuhan yang baik. Atau sebaliknya, serayan Tuhan merindukan sekali jemaat yang baik. Inget patron enda, nande bapa turang senina. Ndatken serayan yang baik bukan mencari orang yang tak punya kelemahan. Ndatken serayan yang baik adalah dengan mencintai para pelayan itu juga. Mendukung mereka dalam keterbatasanna, gelah ula kari overacting pertua diaken e nutup-nutupi kekuranganna. Dia menjadi seolah-olah baik dan rajin, tapi hanya sekedar kompensasi karena takut dimarah-marahi. Ula min lit serayan perpulungen Tuhan pagi mejingkat erkiteken birawanen. Ula min lit kalak teridah mantap hanya karena takut dihina atau dikecilkan. Aku 16 tahun aku retreat center. Sering aku bawa retreat pertua diaken. Melalang pertua diaken e mate la mejuah-juah. Kompensasinya tinggi karena takut merasa ditolak atau tidak diterima. Strategi membangun kegeluhen kepelayanan adalah dengan memberi cinta, saling menerima dalam keterbatasan. Kita ka pe serayan Tuhan, pertua diaken, pandita. Di maju ka ateta perpulungenta. Kenallah mereka dengan baik seperti Tuhan mengenal domba-dombanya. Cintai dan terima mereka dalam keterbatasan. Karena cinta dan penerimaan adalah gerbang masuk kepada proses pembaharuan. Bagenda me iakap kami khotbah bas minggu enda, statement si Natanael, "Jesus Anak Dibata dan Jesus Rajaku," tidak akan pernah muncul dari mulut siapapun. Tidak akan keluar dari mulut anak kita dan dari mulut jemaat atau siapapun sebelum kita memberi cinta terbaik kita bagi mereka. Selamat mencintai, karena itu akan membawa buah pengakuan Yesus adalah Raja. Mari ras kita ertoto. Kataken kami bujur, Tuhan, meriah ukur kami bas wari enda, enggo kami ipersingeti Kam arah kataNdu. Luar biasa, Tuhan, caraNdu engkelengi perpulungen e. Luar biasa penandaindu kerna kerina ajar-ajarNdu. Tuhan menerima dan mencintai mereka dalam ketersendirian, keterbatasan, kekurangan, dan kelemahan. Bapa si ni Surga, ngidah caraNdu engkelengi empat ajar-ajarNdu si pemena. Morah kal ate tendi kami. Izinkan kami, Tuhan, merasakan apa yang dirasakan oleh Andreas, Simon Petrus. Izinkan kami, Tuhan, ngejapken kai si igejapken Pilipus ras Natanael. Sebuah cinta tanpa syarat, keleng ate yang memartabatkan, penerimaan yang membangun harga diri. Seh maka Natanael mengeluarkan pengakuan iman, "Kam kap gurungku, Tuhan, Kam kap Bapangku, Kam kap Rajaku." Ersura-sura kal kami kerina perpulungenndu GBKP ndatken pengalaman sada enda, o Tuhan. Gelah kami pe ngasup ka ndahiken bagi si idahikenndu e man teman kami manusia. Gelah kami pe ngasup ka, Tuhan, ngaloken teman kami bagi Kam enggo leben ngaloken kami. Enda me pengarapen kami, Bapa, reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen Tuhan, mari ras kita kerina ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, ngenanami kiniseran, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen Tuhan, seh masana kita nehken persembahen pantan bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas persembahenta nina, "Endeskenlah geluhndu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, sebab bage me arusna kam ersembah man Tuhan, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Sanga sisehken persembahenta, mari ras kita rende muji Tuhan. Mari ras kita ersada i bas pertoton sapaat. Bapa si ni Surga, nginget keleng atendu si luar biasa man kami, o Tuhan. Si engkelengi ras njagai kegeluhen kami mentasi perdalanen geluh si dem alu perbeben. 2020 si lepas, dem alu kearun ate ras kebiaren. Si narus-narus erbanca kami merasa talu i bas ndalani kegeluhen. Bahkan ngadi wari enda melala denga perbeben atau persoalan si langa terdungi kami, o Tuhan. Lit denga hal-hal si langa terbahan kami sempurna i bas persoalan zaman enda. Tapi idah kami erkiteken keleng atendu, Bapa, sampatindu, temanindu kami usur. E me erbanca kami mejuah-juah nggeluh ngadi wari enda. Nginget kerina keleng atendu e kataken kami bujur. Isehken kami persembahen kami, Tuhan. Tanda kami nggejapken keluarbiasan, kebujuren, keleng ate si isehkenndu man kami. Arapen kami gelah persembahen enda, Tuhan, ialoken Kam jadi bau si merim. Ituahi Kam gelah jadi gegeh gerejandu, nambahi dahin-dahin pelayanen, si mpersadaken kami bage pe si nampati kami naksiken keleng atendu man doni enda. Pasu-pasundu pe geluh kami. Ajari kami, Bapa, gelah persembahken kami geluh kami jadi kiniulin, jadi kesaksin, jadi tuah pasu-pasu ras kesangapen man kalak si deban. Bapa si ni Surga, ajari pe kami, Tuhan, bas masa-masa sulit enda, gelah ngasup kami makeken wari-wari si lit. Pentar kami ngelola usaha ntah juma kami, ntah pendahin kami. Ajari kami gelah malem ate kami bas ndahiken dahin si enggo ipercayakenndu. Tuah pasu-pasundu arapken kami gelah simpar rejeki kami. Lit ka dalan kami nehken tanggung jawab man keluarga, bage pe man gereja Tuhan. Pasu-pasundu kerina serayandu, o Tuhan, si erdahin i bas masing-masing sektor, alu erbage-bage kondisi si arus ihadapi. Berendu tetap kesabaren, berendu kepentaren, pelimbarui usur gegeh kami, gelah la kami talu la erlatih-latih i bas nehken keleng atendu. Pasu-pasundu ras kerina keluarga. Seh ku bas kerina serayandu pengurus PJJ ras kategorial. Itotoken kami secara khusus pendeta kami Ginting mergana. Sehat-sehat ia, o Tuhan. Pelimbarui gegehna, begi kami berita maka i bas piga-piga wari belakang enda enggo reh pagohna ersehatna daging kulana. Bangun semangat baru terus. Kuhi Kam ia alu kerina kepentaren si perluken, gelah tetap megegeh ia ncibalken keleng atendu sada jabu man kerina perpulungen. Ertoto kami, Bapa, man kerina perpulungenndu pe, si bas minggu-minggu enda ikut muat bagin i bas nehken pengataken bujur, guna natang perdalanen pelayanen gerejandu, subuk arah perpesepuluhen bage pe tanda reh ukur. Sehat-sehatlah kerina kekelengen kami, o Tuhan. Pasu-pasu kami ia kerina. Si la gia ibelasken kami gelarna sada-sada. Isi Kam kegeluhenna, pusuh perukurenna alu kerina si mehuli ras ketenangen. gelah malem atena. Janah bas masana pe pagi Tuhan, kami kerina pe banci ka ikut ka muat bagin secara bergiliran guna nopang perdalanen gereja Tuhan. Ertoto kami Tuhan maka i bas wari-wari si reh enda lit rencana pemasu-masun perjabun. Kekelengen kami, Satria Prananta Perangin-angin, ras Hermina beru Sinulingga. Pasu-pasundu persiapen kerna si ilakoken keluarga, orang tua pekepar, gelah bas masana ka erdalin alu mehuli, iberendu ka pe kepentaren man anakndu si atena njabuken bana. Gelah tuhu-tuhu kari bas masana Tuhan banci ia nggeluh jadi keluarga, jadi orang tua si mabai anak-anak kempu pagi i bas kejuah-juahen. Bapa si ni Surga, ertoto kami tetap gelah ibentengi Kam kami kerina arah malapetaka si paksana erdalan. Covid-19 ras versi-versi turunenna, si mungkin kerina langa tertangani oleh bangsa ras negara kami. Sehat-sehatlah pemerintah kami. Sehat-sehatlah anak-anakndu si erdahin jadi garda terdepan menghadapi Covid-19 enda. Sehat-sehat kami kerina perpulungen. Bereken kami semangat. Bereken kami pusuh si meriah. Jenari ajari kami nepet dalan si payo, Bapa, gelah tetap kami megegeh ngalaken perbeben enda. Enda me pertoton kami, Bapa, reh kami bandu, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen Tuhan, siujungi me enda kebaktinta, sisehken tekadta ras pertotonta man Tuhan arah ende-endenta. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari salah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen Tuhan, alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Dibata Bapanta si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia me Dibatanta si erbahan kam jadi serta, si erbahan kam tetap, si erbahan kam jadi megegeh ras pagu. Ia nge Dibatanta si mada kuasa masu-masu kam seh rasa lalap. Amin.